nii, tere hommikust. Kedi, mis sa räägid? Kedi tahab mulle käpaga panna. No üldiselt ma mõtlesin, et ma teen täna vlogi jälle. Et Kati läks just tööle. Ja mina olen Kediga siin. Ta kohe aarab mu käest kinni. Ühesõnaga, ma ei ole ammu teinud midagi, nii et mõtlesin, et täna teen. Täna on neljapäev, 23. juuli. Täna on, läheme linna, teeme tööd, õues sajab vihma tegelikult. Ma ei teagi, ma pean ühte putkad kleepima täna. No nii, ongi minek. Oo, pime on siin. Teised sokid paneme. Näiteks imelikud sokid. Mulle tundub, et need ei ole kõige paremad sokid. Panen teised sokid. Need on natuke paremad sokid. Lennuk. Lennukid hakkavad lendu tõusma. Ull möla on. Oo, täna läheme selle autoga. Jälle Kati läks Mersuga. Ulmele on! Ühesõnaga ma pean võtma kaasa redeli täna. Ma pean siia väikses autosse redeli panema. Okei, päris kõva ajal. Ühesõnaga redel on... Tuleb redel autosse panna. Nii on okei. Nii, ratast tuleb ka ära panna. No nii, aga nüüd on linna minek. Päris hästi aurab katus seal. Kas see on näha? Päris äge. See sammal aurab. Ops. Mingid tüübid üritasid eile selle Mersuga sealt keskelt läbi sõita. Aga noh, seal on mingi 1,5 meetrit vett. Nii et nad ilmselgelt uppusid sinna ära. Nii et seal pärast keegi käis järgi. See auto seisab siia maani seal. Kati ütles, et ta nägi, et see oli mingi pooles vinnas. Vesi oli olnud poole ukseni. Võt. Ikka seisab seal see auto nüüd. Läksin vaatsin, mis värk on. Mis värk on selle autoga seal? Mingid hullud tüübid. No, endalgi on tulnud niisugused ideid vahest. Aga õnneks see niimoodi ära uppunud ei ole. Maailma väiksemasse autosse panen palju asju, rohkem siia ei mahu ka tegelikult. Nii et lähme nüüd putkat käipima.
sain selle putka natuke kleebitud, aga ülemine ots ei ikka tegemata, sest nii kõva tuul oli lihtsalt, et ma ei saanud selle tuulega kleepida puus mu minema selle kile kõik. Homme tulen tagasi ja proovin ära lõpetada. No nii, nüüd ma olen juba jälle Vasalemmas tagasi. Sain süüa natuke ja päev hakkab läbi käsama, kell on neli ja me läheme selle kassiga arsti juurde Katiga täna, nii et kassile tehakse süsti, nii et läheme siin. Siin kinni ka. No oligi asi tehtud. Ma ei saanudki filmida. Ma käisin raha otsimas seal mööda linna. Juba tehti ära süst. Nii et tagasi.